Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 9 tarík Nobembor ar cónibar 16 tarík Nobembor 2024or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baáire Rohingyar loi taalukot goréde hóborot onoráre estekbal gorá zar. Aññí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun, ar onorá fúnodde añárár hóboror surhí. Foreign Secretary Muhammad Jasimuddine uggúa usol tokkar mitingot accíl Kosbazarot asé dé Rohingya ókkolóre wafes goríbar ar kemfor hálotor babute. 81 zon Rohingyare Bandorbonot bondi gorí raikké. Bangladece Fransor modot saiyé Rohingyar mosoláre hól goríbolla. Hóboror kúlasa. Bangladecor embassador Muhammad Jasimuddine Kosbazarot mazé uggúa mitingot aiccé Rohingya refugee ókkolóre keéngorí Bormat mazé wafes defeçái fare, yíanor babute hotábattári hoibolla sorkari ar besorkari usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre. Noya bafe aró Rohingya refugee ókkol aiyónor zoriya Kosbazaror hefazoti hálot bicí hóraf óigiyoi. Foreign Secretary Muhammad Jasimuddine aró tulí dóijje dé Ministry of Foreign Affairs or UN loiyóre uggúa mitin solibó Rohingya refugeer hálotor babute advisor Daktor Muhammad Yunusor mocwara mutafek. Hé dui dinor visit-ot híbat mazé Foreign Secretary ye saásita goijjíl triple RC ar duniyaibir insaniyotor modotor ham goréde dhai ókkolór hamoré. Aró Foreign Secretary Muhammad Jasimuddine dolo óiye BGB zimmadar loiyóre ar triple RC r head Mizanur Rahmanor fúañti kemfot mazé híba saásita goijjé. E hóborgánor faa giyé dé Ministry of Foreign Affairs and Cox's Bazar District Administration report or torfóttun. 8 tarík ar 9 tarík Nobembor 2024 or mazé Bangladecor security force e dóri felaiyé 81 zon Rohingya ókkolóre, zeçé niki 31 zon gura fuain hítara aiyédde Bormat mazé soledde zulum ottisarottú basiyóre janor hefazotolla Bangladecot aiyédde thaimot mazé Bandorbonor elakat Alikodomot mazé dóri felaiyé hé Rohingya hínoré. Goto cómbaror din bínna army adde ar BGB ye dóri felaiyé hítararé. Hítara Bangladecot faraiyé dé Kuruppata border ottún, ziyán niki bicí fahari elaka. Hítara aiccé dé dalal ókkolór modot loiyóre. BGB r zimmadare faisala loiyóre hítararé Cox's Bazar refugee camp or mazé foóñsai diyé. E hóborgánore faa giyé dé budbar din Nobembor 11 tarík 2024 ot. Daily Bangladesh esettún. Bangladece uggúa Fransor mitingot mazé Fransor duniyabi somazor uore aroz goijjé modotor babute Rohingyar mosoláre hól goríbolla. Héçe aró zahir goijjé Rohingya ókkolóre wafesir babute ar Bormat mazé soledde larair bab. Bangladecor Foreign Secretary ye aró ocánti zahir goijjé Rohingya ókkolór zoriya Bangladecor elakat asé dé manúic ókkolólla becá-becí muckil óigiyoi buli hoiyóre. Héçe bútore aró duniyabi insaniyoti modot homi zonor zoriya bicí duk far. Bangladece Fransor modot saiyé Rohingya ókkolór mamalar takid goríbolla ar Bormat mazé soledde hálotor babute saásita goríbolla. E hóborgánore faa giyé dé 13 tarík Nobembor 2024 ot Dhaka Tribune or torfóttun.